Yun na nga, yan guys, nandito na naman tayo sa panibagong mukbang. Tignan nyo naman yung aking kakainin yan. Ayan, kung napanood nyo kung paano gawin, gawin nyo na rin. At syempre, manonood tayo sa ating paborito na si Tim. Eto guys, yan guys, tara panoorin na natin to. Oh, okay, umpisa na. Uy, kutsara. Syempre. May bola, umikot yung bola. Siyempre, pang gagawin natin, di kakain tayo. Тут есть что-нибудь? Bola. Umikot yung bola. Оно рычит. Ginagawa natin. Ba't aga-aga nandyan siya? Agdan. O, akit ka sa taas. May basket pa. Eh, bola. Parang yung bola bago, no? Buti-buti. Ano yan? Yung bahay na yan. Pag bahay ng Russian, ganyan, no? Tapos yung itlog, guys, ang lupit. Sarap. Ano yun na? Parang dish? Ano pa sa'yo? Ano tawag doon? Ano yung tao? Tao ba yun? Anghang? Yan guys, yung pancit canton, ginawa natin ng twist. Tapos, ano dyan? Spicy yung nabili natin. Yun yun daw. Nagulat ako kay Tim. Еще играл. May laruan pa. Сам Артем. Wala ka mo pa yan. Ano pa nakita mo? Yung isa-isa ngayon, no? Ang meron dyan. Ayun, magpapagabi siya dyan. Hanggang gabi. Diyan siya gagawa ng paranormal. Guantes siya, nilinis niya, no? Matutulog siguro sa team dyan. Ano ba yan? Hindi ko nakukuha. Ang bilis tumigas ng ano, yung... Mawalik na lang. Lahangin na lang ng konti. Tigas agad, ah. Вместо того, чтобы снимать мистику, я устроился уборщиком заброшек. Pinayos niya talaga, no? Итак, друзья, убрался matutulog siya doon. пока что в одной комнате. Oo. Hindi siya matutulog, guys.
постарался сделать из нее все-таки детскую, расставил Panoorin natin игрушки. kung anong gagawin ko. May mga sasakyan pa, oh. Pinulot-pulot niya pa yung mga laruan, eh, no? Потому что Артем рассказывал про движение игрушек. Историю я расскажу Sarap nito, guys. позже. First И да, time друзья, kong вы ginawa. часто пишете насчет белоснежных занавесок в домах заброшенных, насчет белоснежного платья, например, как в прошлом видео. Ну, например, я покажу на примере этого дома. Yun na, doon na tayo sa gabi. Nung oras pa lang, oh, parang Здесь так же aga-aga pa самое din. висят белоснежные занавески, хотя вы видели, какая здесь была грязь. Doon yung nakikita ng abandon, no? Sa ano? Sa Вот здесь farm. можно, конечно, увидеть грязь, если начать присматриваться. Sa farm yata yung mga pinukuha niyang location. Белоснежное полотенце. Nagpamunas pa daw. Ну вот только в этом месте, где, я так понимаю, течет крыша, можно увидеть грязь. Sarap. Sarap nito, guys. На самом деле они не идеально белоснежные, но камера и белый свет, Lalagyan na daw siya ng camera. эффект чистоты. Так, теперь меня ждет уборка во второй комнате. Baka maubos ka na ito. Hindi ka pa tapos maglinis, ha? Parang titira na si Tuy. Ano yun? Друзья, не знаю, что Nakita nyo, may parang anino doon sa dulo. Doon sa may сейчас камеру bintana. некоторое время включал. И, в Yung общем, gamit pa siya yung bag niya, dala-dala niya. у меня в рюкзаке что-то рычит. Ba't hindi na lang siya nag-camping sa labas? Возможно, это был плеер. Nagawa niya. Камера Ага, была еще выключена, потому ногами. что, чтобы не сажать всю батарейку, аккумуляторов на дольше хватило. Я подхожу, смотрю на рюкзак, оно рычит. Я быстрее побежал за камерой, включил, May naisip но siya. оно уже переключилось на вот этот звук, который сейчас вы слышали. Это было жутко. Yan, guys. Oo, nandun na yung bola. Yun o, na-record niya. Tapos napunta na doon na yun o. Oh, sinipa niya pa. Baka natamaan mo naman. Grabe ka naman. Naglinis ka eh. На самом деле очень легкий, возможно, что ветер его привел в движение и он откатился туда. Потому что я точно помню, что он был примерно где-то здесь, но не там. Время, я думаю, мне нужно убрать этот весь время. Я Ay, думаю, gumalaw nga. мне нужно убрать этот весь мячик. Не Это дает мне где? покоя. Kita sa salamin no, guys. Gumalaw yung Всё в bola. порядке. Никакого Naan сигнала lang niya pa ng EMF oh. от него нет. Но успеть убраться до вечера, скоро уже Ay, gumalaw na naman no. там закат. Скоро солнце сядет. Сейчас я вам покажу. Gumalaw na naman. Alam na. Sarap-sarap ng kinakain ko. Napapatigil ako kay Tim. Oh, tingnan mo yung itlog, guys. Yung itlog may ano. Yung malasado pa, guys. Malasado. Да, снимаюсь. Не получается особо сфокусироваться на закате. Ладно. Так. Ну, здесь, наверное, я его толкнул. Уже не знаю. Hindi niya napansin gumalaw yung ano. Ерунда какая-то. Bola. Nagulat ako, sininipa niya. Тут есть кто-нибудь? Sinipa.
Если тут кто-нибудь есть, ты можешь толкнуть этот мяч? Видимо, не может. Ладно. Naglinis na siya. Друзья, здесь я в этой комнате сильно не переусердствовал. Здесь убрался, чтобы только ходить, в принципе, и не спотыкаться. В этой комнате я находиться, думаю, что не буду. Находиться в спальне у меня будет в этой комнате, на этом диване, потому что здесь все в порядке с окном, меньше ветра. В этой же комнате отсутствует окно. Tapos matutulog pa siya dyan. Друзья, пришло время рассказать вам, почему я пришел в этот дом, почему я особое внимание акцентировал свое на игрушке. Эту историю рассказал мне родители, старшая сестра, его успокаивали. Мол, это ему все приснилось. Если он поселился в этом доме, он здесь может находиться долгие годы. Единственное, что активность полтергейста не постоянная. Друзья, на прошлой съемке диктофон себя зарекомендовал очень хорошо. Поэтому я решил немного усовершенствовать с помощью вот этого микрофона. May mic. Izu. Проверка микрофона. Sasalita nga. English. Gagawin na natin, matutulog na yata siya. Akala ko doon siya sa kama, doon pala siya sa may sopa. Друзья, я установил по камере в каждую комнату, также включил на запись диктофон. Сегодня первая ночь, которую я проведу в этом доме. Сейчас я буду ложиться спать. Звук оставляю писать в этой комнате, потому что камера основная у меня также будет записывать здесь. Nakakaloko talaga yung nasa kama na yun. No? Hindi nga tinanggal. Makatulog kaya to si Tim Morosov diyan? Nag-pass forward na siya. Ginagalaw ba dyan? Siya yung gumagalaw eh. Itutunog. Hindi ako mapakain eh. Baka biglang manggulat eh. Gagi talaga yung na yun. Nandun sa may kama. Uy! Gagi. As 12 na. Uy! Ano yung gumagalaw na yun? Kita nyo? Ino. Walang tigil gumagalaw. Uy, pati laruan, putik na yan. Gagi, gumagalaw yung mga laruan. Patigil ako sa kain. Hindi lang guys. Mukbang nga pala to. Kung sa tao, kala ko lalabas eh. Umaalikabok. Nag-slow mo. Ay, hindi na siya nakapass forward. May naglalakad. Yan na, naririnig natin. Yan na. Babangon na ata siya. Ay, bumangon na.
Ano yun? Wala siyang ano? Wala siyang ilaw? May nagsasalita, guys. Sasalita talaga. Ilaw, labas mo ilaw mo, labas mo ilaw. Mukbang nga pala. Putik na mukbang ko. Где фонарик? Nawala yung bola. Тут что-то шумело. Ano nangyari? Слышал какие-то удары. Давай, фокусируйся. Ano nangyari? Ayun yung bola, ayun yung bola. Putik na yun. Papatingin ako doon sa pagpaaling eh. Kala ko may lalabas na. Ito pasit kantom. Sarap. Yung mga ilaw naman siya. Yun talaga oh. Nasa kama. Ang hilip niya pa sa ilalim. Ayun, yung flashlight mo. Как он там оказался? Друзья, не знаю, что там было, но точно что-то было. Flashlight niya. Возможно, это не мистика, но, как мне кажется, это себя начал проявлять полтергейст. А если это действительно полтергейст, то возможно два варианта. Он был наслан как порча, как проклятие на этот дом. Либо хозяева сами занимались какой-то мистикой и... Друзья, я начну с подвала. А may underground pa? Потому underground что ba, no? Yun din. это первое место, куда могли положить Bumaba siya. незаметно какой-нибудь колдовской предмет. Bumaba siya sa first floor, guys. Tapos yung first floor niya, puro basura na, yun na, oh. Madumi na. Mamaya mapaho ka pa dyan. Kasi nahanap niya, oh. Nahanapan niya ng ano, oh. Ng frequency. Wala. Здесь еще один подвал есть. Еще один вход в подвал. Kahit sa labas, wala. Ano yan? Parang ano, barn sa bahay, yung sa ilalim. Wala din. Странно, друзья, в подвале нет ни единого сигнала. Вообще, наверное, сегодня нет никаких сигналов. Тогда все проверю в доме. Giting. Sasamahan kitang ano yan. Investigahan. Basta kumakain ako dito.
Wala. Сейчас снова сигнал. Странно, сигнал есть небольшой. И бывает иногда. Странно, сигнал большой. Бывает иногда. Hindi siya yun. Я не знаю, Narinig yung boses niya, nare-record. просто естественный фон Yung ibang boses. прибора. At ito na. May ibang boses na yung nag-ano. Ayun, yun lang yun, lumalakas. Тихо. Oh. Sa bubong. Lagi hanggang 45. O 100 plus na yun ah. Sa bubong. Sa kisame. Sa kisame yan nakukuha yun o dun o. Сигнал идет Huwag mo отсюда. sabihin babakbakin mo yan. Раньше в доме не было сигнала. И тоже странно, именно здесь порваны обои. Babakbakin yata ni Tim to. Doon niya nakukuha yung ano. May gumagalaw. May gumagalaw. Ayun. Ano yun? Naririnig ka? Gumagalaw. Ano laruan? Ayun no? Что это еще такое? Paparamdam talaga oh. Ano kaya yun? Ano kaya nagpaparamdam dyan bata? Sakto, pagpapasok siya nawawala. Смотрите. Ah, yun. Oh, gumagalaw yung tali. Oh, muurong no? Жутко. Ako siguro yung nagtatakbo na ako. Uy, Офигеть. napapatingin ako doon sa ilalim. Katakot yung ano, yung titingin ka sa ilalim tapos bigla may lalabas, no? Yun nakakatakot dyan eh. Sipain niya pa. Sinipa pa talaga. Oh. Wala namang Сигнала ano. от нее нет. Oh, 000 И это lang. определенно не та штука, которую я ищу. Pero ba gumagalaw yun? Вечер так. Saan kaya yung ano nun mo? Yan guys, hinahanap niya. Aakyat siya. Putik na yan, aakyatin niya talaga. Kasi doon niya nakuha yung ano no, yung frequency doon sa taas. Yan na. Здесь очень мало Yan места, na. неудобно. Ang galing ng mga bahay dati no. Oh, ang Signal. titibay ng ano. Ah, doon na yun. Tumutunog. Tumutunog yung signal dun. Nasaan na siya? Здесь Nakaupo что-то ka na. есть. Ano yun?
May nakita siya, guys. Ano yan? Laruan? Ano yun? Это что-то похожее на... At yun na nga, guys. Yan, maraming salamat sa mga nanood. At ako'y magpapaalam na muna.